Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé et fidèle, à l'approche de la fin de ce jour que tu m'as accordé dans ton infinie bonté, je me tiens devant toi, avec le cœur incliné, l'âme soumise, les yeux tournés vers le ciel, désormais couverts d'étoiles et de silence. En cette heure où tout autour semble se reposer, lorsque la fatigue du corps se mêle aux inquiétudes de l'âme, je viens, Seigneur, pour te remercier. Remercier de tout ce que je suis, de tout ce que j'ai, de tout ce que j'ai vécu en ce jour, qui s'achève sous ton regard attentif et plein d'amour. Merci Père, car ta main m'a soutenu dès le premier instant du matin. Merci car le souffle de la vie ne m'a pas manqué, car ton amour m'a entouré à chaque moment, même dans ceux où, distrait par les urgences de la vie, je ne l'ai pas perçu. Merci Seigneur, car avant même que mes yeux ne s'ouvrent au réveil, tu étais déjà là, veillant sur moi, préparant le chemin, illuminant ma journée de ta lumière. Comme le dit ta parole, Seigneur, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin, grande est ta fidélité. Lamentation chapitre 3, versets 22 et 23. Et comme tu es fidèle, mon Dieu, comme tu es bon envers ceux qui te cherchent, en cette nuit, avant toute demande, avant toute supplication, je veux simplement t'offrir ma gratitude. Gratitude pour le don de la vie. Gratitude pour chaque instant de ce jour, qui, malgré ses luttes et ses défis, fut un présent de toi, une occasion de te servir, d'apprendre, de grandir, d'aimer. Merci Seigneur, car jusqu'ici tu m'as conduit, jusqu'ici ta main m'a guidé. Et même dans les heures où mes forces semblaient faillir, ton bras m'a soutenu. Même lorsque mes mots se taisaient face aux difficultés, ton esprit priait pour moi avec des soupirs inexprimables. Merci, car je n'ai pas marché seul. Merci, car tu étais avec moi, même quand mon cœur se sentait faible, même lorsque les ombres du découragement tentaient de m'envahir. Seigneur, je te remercie pour les bénédictions visibles et pour celles invisibles, pour les délivrances que j'ai perçues et pour celles dont je ne saurais jamais rien, mais que dans ton amour, tu m'as accordé. Merci, Père, car au milieu des pressions du jour, au milieu des bruits du monde, tu as parlé à mon cœur, fût-ce en silence, fût-ce dans un léger souffle, fût-ce dans un simple soupir de paix. Merci pour chaque personne que tu as placée sur mon chemin, pour les gestes de bonté que j'ai reçus, pour les occasions que j'ai eues de tendre la main. Merci, Seigneur, même pour les difficultés, car en elles tu as forgé en moi la patience, l'humilité, la confiance. En cette nuit, en inclinant mon cœur devant toi, je veux te dire, tu es bon Seigneur, tu es bon en tout temps, même lorsque mes yeux ne peuvent voir au-delà du tournant du chemin, même lorsque la fatigue tente d'étouffer ma foi. Tu es bon, et je te remercie Père, car ta bonté est plus grande que mes faiblesses, plus grande que mes fautes, plus grande que mes peurs. Comme le dit le psalmiste, je me couche, et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Ah, Seigneur, comme il est bon de se reposer dans la certitude que tu veilles sur moi. Merci, Seigneur, pour le pain qui est arrivé sur ma table, pour l'abri qui m'accueille, pour la santé qui m'a soutenu jusqu'à présent. Merci pour chaque détail de ton soin, pour chaque preuve de ton amour. Merci car même dans les moments où j'ai fauté, où je me suis éloigné, tu m'as recherché, tu m'as ramené, tu m'as entouré de ta miséricorde. Ta grâce m'a atteint en cette nuit, et je peux reposer avec un cœur serein, car toi, Dieu de l'univers, tu inclines tes oreilles pour entendre ma louange, ma gratitude. Père, en cet instant où le jour prend congé et où la nuit devient profonde, je veux ouvrir mon cœur devant toi. Je ne veux rien garder pour moi, pas même les inquiétudes que j'ai tenté de dissimuler au fil des heures. Je veux tout déposer devant ton autel, afin que cette prière monte vers toi comme un encens agréable. Reçois, Seigneur, cette louange qui jaillit du plus profond de mon âme, cette gratitude qui déborde de mon être. Car tu es digne, Seigneur, tu es digne de tout honneur, de toute louange, de toute adoration. Que cette nuit, Seigneur,
soit un temps pour te contempler. Que lorsque je fermerai les yeux, je me souvienne que tu es un Dieu présent, un Dieu vivant, un Dieu qui ne dort pas, un Dieu qui veille sur ses enfants. Que ton Saint-Esprit visite maintenant mon cœur et pacifie mes pensées. Apaise mon esprit, fasse taire les voix des soucis. Que cette prière, Seigneur, prépare mon être au repos, au sommeil sous tes ailes, au renouveau de l'espérance, au lever d'un nouveau jour, si telle est ta volonté. Merci, Seigneur, car jusqu'ici, tu m'as soutenu. Merci, car je sais que le même Dieu qui a gardé mon jour gardera ma nuit. Le même Dieu qui m'a fortifié pendant la marche me fera reposer en paix. Je te loue, Seigneur, car tu es le Dieu qui commence et le Dieu qui accomplit. Tu es le Dieu qui initie l'œuvre et le Dieu qui la parfait. Et c'est pourquoi, en cette nuit, avec gratitude et amour, je t'offre mon cœur, mes pensées, mes rêves, mes craintes, mes projets, tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Tout est à toi, Seigneur. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé et saint, en cette nuit où le silence enveloppe le monde autour de moi, je demeure devant toi. Après t'avoir remercié pour la journée qui s'achève, je viens maintenant ouvrir mon cœur en vérité. Je viens, Seigneur, comme un enfant qui a besoin de ton pardon, comme une créature fragile qui dépend tant de toi. En cette heure où les ombres de la nuit tombent, je ne veux rien cacher à ton regard. Car devant toi, Seigneur, tout est découvert, tout est nu. Tu sondes mon cœur, tu connais le plus profond de mon âme. Tu vois, Seigneur, ce que mes yeux humains essaient de dissimuler, ce que moi-même je n'arrive pas à exprimer en paroles. Et c'est pourquoi je me rends maintenant, Père, avec sincérité, avec un cœur brisé, avec une âme contrite, en suppliant, pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi pour les paroles irréfléchies, pour les gestes égoïstes, pour les pensées qui ne t'ont pas plu, pour les attitudes qui ont blessé ton cœur. Pardonne-moi, Seigneur, car au long de cette journée, j'ai si souvent marché selon mes propres forces, et j'ai oublié de chercher ta direction. Combien de fois, Père, j'ai laissé l'orgueil parler plus fort, j'ai permis que ma volonté l'emporte sur ton plan. Combien de fois, Seigneur, je me suis empressé de juger, de pointer la faute de l'autre, oubliant de regarder en moi-même et de reconnaître mes propres fautes. Comme le dit ta parole, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. C'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant, Seigneur. C'est dans cette certitude que je m'approche de ton trône de grâce. Car je sais que tu es un Dieu qui pardonne. Je sais que tu es riche en miséricorde et lent à la colère. Père, en cette nuit, je ne veux pas de masque devant toi. Je ne veux pas d'apparence. Je veux la vérité, car tu es la vérité qui libère, la lumière qui dissipe les ténèbres. Sonde mon être, Seigneur. Vois s'il y a en moi un chemin mauvais et conduis-moi sur le chemin éternel. Comme priait le psalmiste, moi aussi je prie. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. Psaume 50 et un verset 10. Je confesse, Seigneur, que je suis petit, que je suis faible, que je suis pécheur. Et c'est pourquoi je dépends tant de ta grâce. C'est pourquoi j'ai tant besoin de ton amour. Car sans toi, Seigneur, je ne suis rien. Sans toi, mon cœur s'égare, mes pas déviennent, ma vie perd son sens. Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où je n'ai pas fait le bien que je pouvais faire, pour les fois où j'ai vu mon frère dans le besoin et où j'ai fermé mon cœur, pour les fois où je n'ai pas été lumière quand tu m'appelais à briller, pour les fois où j'ai préféré le confort du silence à l'engagement de la vérité. Pardonne-moi, Seigneur, car si souvent je parle d'amour, mais je ne le pratique pas toujours. Si souvent je demande pardon, mais je ne pardonne pas toujours. Si souvent je réclame ta miséricorde, mais j'oublie d'être miséricordieux. Seigneur, en cette nuit, je me prosterne devant toi avec un cœur humilié, car je sais que le sacrifice qui plaît à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Psaume 50 et un verset 17. Lave-moi, Seigneur, de ton sang précieux.
Purifie-moi comme l'or est purifié au feu. Répands sur moi, Seigneur, ton baume de guérison, ton huile de restauration. Reforme en moi ce que le péché a voulu détruire. Renouvelle en moi ton image, Seigneur. Efface les traces de mes fautes, de mes chutes, de mes désobéissances. Réécris, Seigneur, l'histoire de mon âme avec ta miséricorde. Ne permets pas que je me perde sur le chemin de mes propres volontés. Ne permets pas que j'endurcisse mon cœur au toucher de ta voix. En cette nuit, Père, je veux t'entendre. Je veux faire taire tout en moi pour écouter ton appel qui dit « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Évangile selon Matthieu chapitre 11 verset 28. Et me voici, Seigneur, fatigué de mes vaines tentatives de marcher seul, opprimé par les fautes que j'ai portées tout au long du jour. Mais je te remets tout, Seigneur, je dépose tout à tes pieds. Apprends-moi, Père, à reconnaître mes faiblesses et à chercher en toi ma force. Apprends-moi à ne pas compter sur mes mérites, sur mes œuvres, sur ma justice, mais à compter uniquement sur ton amour qui sauve, sur ta grâce qui transforme. Que je n'oublie jamais, Seigneur, que c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Épître aux Éphésiens chapitre 2, verset 8. Je n'ai rien à t'offrir, sinon mon repentir sincère, mon profond désir d'être meilleur, d'être plus à toi, d'être tout à toi. Et pourtant, même ce désir de te chercher existe seulement parce que tu l'as toi-même semé dans mon cœur. En cette nuit, Seigneur, je te supplie, ne me laisse pas à moi-même. Ne permets pas, Père, que je marche loin de ta présence. Comme la brebis qui s'égare et se perd, je te prie, viens me chercher quand je m'égare. Sauve-moi par ton amour. Comme le fils prodigue qui rentre à la maison, je reviens maintenant, Seigneur. Je reviens dans tes bras. Je reviens à ton regard de compassion, car je sais que tu es le Père qui court au-devant du Fils repentant, qui l'embrasse, qui l'accueille, qui restaure la dignité de celui qui te cherche. Et en cette nuit, Seigneur, j'ai besoin de ces bras ouverts. J'ai besoin de ce recommencement. J'ai besoin d'être revêtu de ton pardon, de ta paix, de ta joie. Souviens-toi, Seigneur, de tes promesses. Promesse que tu ne rejettes pas celui qui vient à toi avec vérité. Promesse que tu es un secours toujours prêt dans la détresse. Promesse que tu effaces nos transgressions et que tu ne t'en souviens plus. Ah, Seigneur, combien grand est ton amour, combien immense est ton pardon. Si tu tenais compte des iniquités, Seigneur, qui subsisterait? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne, qu'on t'aime, qu'on te loue. Psaume 130 versets 3 et 4. En cette nuit, Seigneur, je ne te demande pas seulement le pardon qui nettoie, mais le pardon qui transforme. Que cette prière ne soit pas seulement des mots emportés par le vent, mais qu'elle soit le début d'une nouvelle marche. Qu'en confessant devant toi mes péchés, je reçoive aussi de toi la force de ne plus y revenir. Que ta grâce me soutienne, que ton esprit me guide, que ta parole soit une lampe à mes pieds, et une lumière sur mon sentier, que je n'oublie jamais le prix qui a été payé sur la croix par amour pour moi, que je ne banalise jamais ton sacrifice, Seigneur. Apprends-moi à vivre comme un racheté, apprends-moi à aimer comme un pardonné, apprends-moi à tendre les mains comme quelqu'un que ton amour a touché. Et maintenant, Seigneur, alors que la nuit s'approfondit et que la fatigue gagne mon corps, je me repose dans cette certitude. Tu m'entends. Tu me pardonnes, tu me restaures. Ton amour couvre la multitude de mes péchés. Ton sang me purifie, ton esprit me renouvelle. Et c'est ainsi, Seigneur, pardonné, restauré, accueilli, que je peux m'endormir en paix. Car l'Éternel était mon berger, je ne manquerai de rien. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23 versets 1 et 4. Tu es avec moi en cette nuit, Seigneur. Tu veilles sur moi, tu me gardes, tu me soutiens. C'est pourquoi je te loue, Seigneur, pour une grâce si grande, pour un amour qui ne faillit jamais, pour une miséricorde qui m'entoure. Je te loue, Seigneur, car tu es un Dieu qui pardonne, un Dieu qui restaure, un Dieu qui refait.
et je remets en cette nuit tout mon être entre tes mains. Porte-moi dans tes bras, garde-moi sous tes ailes, refais-moi dans ton amour. Et demain, quand le soleil brillera à nouveau, que je me lève renouvelé, désireux de vivre pour ta gloire, décidé à te plaire en tout, résolu à être à toi dans chaque pensée, chaque parole, chaque acte. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, qui vit et règne pour toujours, je prie et te rends grâce. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé et protecteur, en cette nuit où le monde s'apaise et où la fatigue du jour pèse sur mes épaules, je reste en ta présence, inclinant mon cœur devant ton trône de grâce. Après t'avoir remercié pour la journée qui s'achève et avoir confessé devant toi mes fautes et mes limites, je viens maintenant, Seigneur, te supplier. Étends ta main puissante de protection sur moi, sur ma maison, sur les miens. Ah, Seigneur, comme j'ai besoin de ta sollicitude, comme j'ai besoin de ton soutien, tandis que la nuit avance et que le sommeil s'approche. Père, le monde extérieur s'endort, mais les dangers guettent dans l'obscurité. Les dangers visibles et invisibles. Ceux que mes yeux humains ne peuvent percevoir, mais que toi, Seigneur, qui vois tout, connais avant même qu'ils ne se produisent. C'est pourquoi, Seigneur, je me réfugie sous tes ailes. Je me cache dans ton amour. Je me retire dans la certitude que tu es le Dieu qui garde, le Dieu qui veille, le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Comme le dit ta parole, je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Psaume 121, 1 à 4. Oui, Seigneur, tu es mon gardien. Tu es le gardien de ma maison. Tu es le gardien de ma famille. En cette nuit, Seigneur, je te demande, campe tes anges autour de mon foyer. Que chaque pièce, chaque mur, chaque recoin de ce lieu soit entouré de ta présence. Qu'aucun mal ne trouve d'accès ici. Qu'aucune flèche de l'ennemi n'atteigne cette maison. Que les portes soient fermées au mal et ouvertes uniquement à ton esprit de paix. Que tes anges, ô Père, l'épée dégainée, demeurent autour de nous comme des sentinelles fidèles, comme des gardiens invisibles, prêts à repousser toute tentative des ténèbres, tout piège du mal, toute attaque de l'ennemi. Que les ombres de la nuit n'apportent aucune crainte à mon cœur, car tu es plus grand, Seigneur, que toute obscurité. Je te prie aussi, Seigneur, garde ceux que j'aime. Garde ceux qui dorment ici sous ce toit. Garde ceux qui sont loin, mais que je porte dans mon cœur. Visite, Seigneur, chaque fils, chaque fille, chaque être cher. Là où ils se trouvent, que ta main les atteigne, que ta paix les enveloppe, que ton amour les garde. Que cette nuit, ton Saint-Esprit souffle sur eux. Ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence. Cette paix qui calme le cœur et apaise l'esprit, qu'aucun cauchemar ne les trouble, qu'aucune peur ne les effraie, qu'aucune pensée d'inquiétude ne leur ravisse ton repos. Que leur sommeil, Seigneur, soit léger, paisible, réparateur, car c'est toi-même qui gardes le sommeil de tes enfants. Père, je te demande, garde mon esprit pendant que je dors, protège mes pensées, qu'aucun trait enflammé de l'ennemi ne trouve de brèche en moi. Que mes rêves soient purs, que mon repos soit complet, que mes nuits soient des temps de rafraîchissement pour l'âme. Que tandis que mes yeux se ferment au monde, mon cœur reste éveillé en toi. Que je puisse m'endormir avec ton nom sur mes lèvres, ta louange dans mon cœur, ta vérité comme une mélodie pour mon âme. Je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume 4, 8. C'est dans cette promesse, Seigneur, que je veux me reposer. C'est dans cette promesse que je veux dormir en paix. Seigneur, visite mon foyer cette nuit par ton esprit de paix. Que les murs soient toints de ta présence. Que le sol de cette maison soit une terre sainte, car le Seigneur est ici. Que ce toit soit un abri de ton amour, un refuge contre les tempêtes de la vie, un abri contre les vents contraires, que chaque bruit de la nuit, chaque souffle du vent,
chaque ombre qui se déplace à l'extérieur ne soit que des rappels que toi, Seigneur, tu es le Créateur de tout et que tu détiens tout pouvoir dans les cieux et sur la terre. Que je ne craigne pas ce que l'homme peut faire, que je ne craigne pas ce que mes yeux ne voient pas, car le Seigneur est mon berger, et même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Psaume 23, 4. Que cette nuit, Seigneur, mon cœur déborde de ta paix, comme un fleuve qui déborde de ses rives. Que les angoisses du jour ne trouvent pas de place dans ma poitrine. Que les préoccupations du lendemain soient déposées devant ton autel. Je te remets, Seigneur, tout ce qui trouble, tout ce qui tente encore de perturber mon sommeil. Car je sais que, rejetant sur lui toute votre inquiétude, car lui prend soin de vous. Première épître de Pierre 5, 7. Et comme tu prends soin, comme tu veilles, comme tu te penches pour entendre le cri de ceux qui te cherchent de tout leur cœur, Père, je te demande, scelle cette nuit par ta présence. Qu'aucune force du mal ne se lève contre moi et les miens, qu'aucun plan de l'ennemi ne prospère, que tout ce qui s'oppose à ta volonté soit défait, désarmé, annulé par la puissance du nom de Jésus. Que ton Saint-Esprit, comme un souffle doux, vienne sur ce lieu, l'emplissant de ta paix, de ta lumière, de ta grâce. Que l'air que je respire cette nuit soit rempli de ta présence. Que mes sens soient touchés par ton amour. Que mon corps se livre au repos. Que mon âme se livre à ta paix. Que mon esprit se livre à ta volonté. Ah, Seigneur, comme je désire que cette nuit soit un temps saint, un temps de communion, un temps où mon cœur, même dans le silence, continue de t'adorer. Que mes pensées, même dans le sommeil, restent accordées aux tiennes. Que mes rêves soient le reflet de ta volonté. Que ma mémoire soit purifiée. Que mon être intérieur soit renouvelé. Que pendant que je dors, tu ministres à mon esprit des paroles de vie, des paroles d'espérance, des paroles d'amour. Que ton Saint-Esprit, comme un feu doux, brûle en moi tout ce qui ne te plaît pas. Que la nuit soit un autel et mon repos un chant silencieux de louange. Garde, Seigneur, non seulement mon corps, mais aussi mes sentiments, mes pensées, mes désirs. Que cette nuit, je ne sois pas tenté. Que cette nuit, je ne sois pas troublé. Que cette nuit, je ne sois pas détourné de ton dessein. Que mes yeux se ferment en paix, que mon cœur repose en sécurité, que mon esprit se calme en toi. Et quand viendra le nouveau jour, si telle est ta volonté, que je me réveille avec des forces renouvelées, avec une âme baignée de ta grâce. Que je me lève prêt à te servir, prêt à t'adorer, prêt à accomplir ta volonté. Père, merci car tu es le Dieu qui m'entoure par derrière et par devant, le Dieu qui pose sa main sur moi, le Dieu qui me garde le jour et veille sur moi la nuit, le Dieu qui ordonne à ses anges de camper autour de ceux qui le craignent et de les délivrer. Psaume 34, 7. Et je crois, Seigneur, que tes anges sont ici. Je crois qu'ils gardent cette maison. Je crois qu'ils me gardent pendant que je dors. Je crois que ta présence remplit ce lieu. Et c'est pourquoi je peux me reposer. C'est pourquoi je peux fermer les yeux sans crainte. Car je sais en qui j'ai cru. Je sais que le Seigneur est fidèle. Je sais que le Seigneur est puissant pour garder mon trésor jusqu'au jour final. C'est pourquoi, Seigneur, reçois cette prière comme un acte d'offrande. Je te consacre cette nuit. Je te consacre mon sommeil. Je te consacre mon foyer. Je te consacre ma famille. Je te consacre tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Que ton nom soit exalté en ce lieu. Que ton amour soit notre bouclier. Que ta paix soit notre abri. Et que ton Saint-Esprit soit notre consolation. Que cette nuit soit sainte. Que cette nuit soit douce. Que cette nuit soit tienne, Seigneur. Et que ta lumière brille sur nous, dissipant toute obscurité, dissipant toute peur, dissipant toute inquiétude. Au nom de Jésus, celui qui a vaincu la mort, celui qui règne pour toujours, celui qui est le prince de la paix, je prie. Et en paix, je me couche, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père bien-aimé et éternel,
En cette nuit où le silence s'approfondit et où les derniers sons du jour s'effacent au loin, je demeure à tes pieds. Mon cœur, Seigneur, encore incliné, encore soumis, encore ouvert devant ton autel, vient maintenant te chercher une fois de plus. Après t'avoir remercié, après avoir confessé mes fautes, après t'avoir supplié de protéger mon foyer et ma famille, je viens, Seigneur, pour réaffirmer ma foi. Je viens te dire, Père, je crois en toi, même au milieu de mes afflictions. Je crois en ton amour qui me soutient. Je crois en tes promesses qui ne faillissent jamais. Je crois, Seigneur, que tu es le Dieu qui demeure lorsque tout autour semble s'effondrer. Seigneur, le jour qui s'est achevé a apporté avec lui des combats, des défis, des moments où mon cœur a faibli. Il y a eu des heures où les doutes ont voulu troubler ma foi, où les vents des difficultés ont tenté d'éteindre la flamme de l'espérance en moi. Mais me voici, Père, me voici, parce que je sais en qui j'ai cru. Je sais que tu es fidèle, je sais que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Je sais que même si les circonstances crient le contraire, ton amour est le rocher sur lequel je me tiens. Comme le dit ta parole, ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle pas, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1. Seigneur, fais de mon cœur cette montagne ferme. Fais de ma foi ce rocher inébranlable. Fais de ma vie un témoignage de ta fidélité. En cette nuit, Seigneur, je me souviens de tes promesses. Des promesses que tu serais avec moi tous les jours jusqu'à la fin des temps. Des promesses qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Des promesses que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Et c'est sur ces paroles, Seigneur, que je repose mon âme cette nuit. Je ne veux pas que les douleurs, les pertes, les incertitudes soient ce qui définit mon cœur. Je veux que ta vérité soit le fondement de mon être. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains chapitre 8, verset 37. Oui, Seigneur, plus que vainqueurs, car la victoire vient de toi, car la victoire a déjà été remportée à la croix par Christ Jésus, mon Sauveur. Ah, Seigneur, combien de fois durant ce jour écoulé, mes yeux se sont remplis de larmes. Combien de fois le poids des combats a failli me faire fléchir. Combien de fois mon âme s'est sentie fatiguée, abattue, découragée. Mais maintenant, en ce moment de prière, je lève mes yeux vers toi. J'élève mon esprit vers toi. Je tends mes mains vers ton trône de grâce et je crie « Renouvelle-moi, Seigneur, renouvelle ma foi, renouvelle mon espérance, renouvelle mon amour. Que ton Saint-Esprit souffle sur moi cette nuit, comme un vent doux qui rafraîchit, comme une brise légère qui apaise, comme une eau pure qui lave et refait. Que ton esprit murmure à mon cœur des paroles de vie, des paroles de promesse, des paroles de victoire. Père, que cette nuit soit un autel de confiance dressé devant toi. Que pendant mon sommeil, mon cœur reste ferme dans ta parole. Que pendant que mon corps repose, mon âme soit fortifiée dans ton amour. Je ne veux pas, Seigneur, que les afflictions du monde soient plus grandes que ta voix en moi. Je ne veux pas, Seigneur, que les problèmes du jour étouffent ton appel à la paix. Apprends-moi à regarder les tempêtes avec les yeux de la foi. Apprends-moi à traverser les déserts avec un cœur assuré par tes promesses. Apprends-moi à attendre le jour nouveau avec la certitude que tu as déjà marché devant moi. Comme le dit ta parole, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Jérémie chapitre 29, verset 11. Je me confie, Seigneur, dans tes pensées, dans tes voies, dans ton plan parfait. En cette nuit, je veux te louer, Seigneur, pour les victoires que tu es déjà en train de préparer. Je veux te louer pour le jour nouveau qui se lèvera, pour les réponses qui viendront, pour les délivrances que tu as déjà ordonnées, pour les portes qui s'ouvriront, pour les miracles que tu as déjà dessinés dans l'éternité et qui se manifesteront en leur temps. Je veux te louer, Seigneur, car je sais que rien ne peut contrarier tes plans. Je veux te louer car je sais que fidèle est celui qui a promis. Hébreux chapitre 10, verset 23. Et tu as promis d'être avec moi, d'être mon secours,
d'être mon refuge, d'être mon Dieu en tout temps. Et cela me suffit, Seigneur. Cela apaise mon cœur. Cela fait taire les inquiétudes de l'âme. Seigneur, en cette nuit, je te remets mes afflictions. Je te remets mes peurs, mes douleurs, mes pourquoi. Je dépose tout devant ton autel et je te demande, prends dans tes mains, Seigneur. Prends et fais selon ta volonté. Prends et transforme en bénédiction. Prends et utilise pour ta gloire. Ne permets pas que mon cœur se ferme à ton action. Ne permets pas que ma vision se limite à ce que les yeux naturels peuvent voir. Ouvre les yeux de ma foi, Seigneur. Ouvre les oreilles de mon âme pour entendre ton murmure dans la nuit. Ce murmure qui dit « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe chapitre 41, verset 10. Que cette nuit soit, Seigneur, le commencement d'un temps nouveau. Que, pendant mon sommeil, tu prépares les chemins, aligne les desseins, dirige les pas. Que demain, lorsqu'il viendra, apporte avec lui l'accomplissement de ta volonté, qui est bonne, agréable et parfaite. Que je me lève renouvelé, confiant, prêt à vivre ce jour comme quelqu'un qui sait que tu es le Dieu qui combat pour moi. Comme quelqu'un qui sait que tu es le Dieu qui change les larmes en joie, le deuil en danse, le désert en jardin. Que je n'oublie jamais, Seigneur, que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Ah Seigneur, quelle sécurité dans ton amour, quel repos dans cette promesse. Que, cette nuit, Seigneur, j'apprenne à t'attendre. Que j'apprenne à te faire confiance sans réserve. Que j'apprenne à t'adorer même dans les larmes, même dans l'obscurité, même dans le silence. Car tu es le Dieu présent, tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui agit en son temps, au moment juste, de la manière parfaite. Apprends-moi à me reposer en toi, Seigneur. Apprends-moi à lâcher les rênes du contrôle et à laisser ton esprit conduire. Apprends-moi à attendre le jour nouveau comme quelqu'un qui sait que tu es déjà passé devant, comme quelqu'un qui sait que tu es déjà en train de préparer le chemin, d'enlever les obstacles, d'ouvrir la mer. Et pendant que le jour nouveau ne vient pas, pendant que la réponse ne paraît pas, pendant que le miracle ne se manifeste pas, que ma louange ne cesse pas, que mon cœur ne se ferme pas, que mon espérance ne s'éteigne pas, car je sais, Seigneur, que tu es le Dieu de l'Alliance. Tu es le Dieu qui accomplit ce qu'il promet. Tu es le Dieu qui garde sa parole jusqu'au bout. Et c'est dans cette certitude que je me couche. C'est dans cette certitude que je me repose. C'est dans cette certitude que je m'endors en paix. Car je sais que le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Psaume 30, verset 5. Seigneur, que mon sommeil soit un acte de foi, que mon repos soit un acte d'abandon. Que la fermeture de mes yeux soit comme quelqu'un qui dépose tout dans tes mains et qui se confie pleinement. Garde-moi, Seigneur. Garde mon esprit. Garde mon esprit et mon cœur. Et garde le jour nouveau qui viendra, afin qu'il soit rempli de ta présence, rempli de ta paix, rempli de ta volonté. Que lorsque le soleil brillera de nouveau, je me lève renouvelé, restauré, refait en toi, pour te servir avec joie, pour t'adorer en vérité, pour vivre comme quelqu'un qui attend l'accomplissement de tes promesses éternelles. Je te remercie, Seigneur, car même au milieu des afflictions, ton amour ne m'abandonne pas. Je te remercie car tes promesses sont plus grandes que mes douleurs. Je te remercie car tu es le Dieu qui transforme l'impossible en réalité. Je te remercie car tu es le Dieu qui demeure lorsque tout autour passe. Au nom de Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi, je prie. Amen. Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé et fidèle, maintenant, en terminant cette longue prière en cette nuit de communion et d'abandon, je viens encore une fois, avec le cœur courbé et l'âme entièrement livrée,
pour t'offrir ce que j'ai de plus vrai, ma profonde gratitude, mon amour sincère et ma confiance totale. Après tant de paroles, après tant de supplications, après tant de confessions et de demandes, je veux simplement rester ici, en silence devant ton trône, et laisser mon cœur parler plus que n'importe quelle phrase. Je veux que tu vois, Seigneur, combien je t'aime, combien j'ai besoin de toi, combien je désire être à toi, entièrement à toi, sans réserve, sans peur, sans résistance. Ah, Père, combien ma gratitude est grande en cette nuit. Gratitude pour le jour que j'ai vécu, pour chaque instant, pour chaque respiration, pour chaque petit détail où ta main a été présente, même quand je ne l'ai pas perçue. Gratitude parce que tu étais avec moi à chaque pas, dans chaque regard, dans chaque décision. Gratitude parce que lorsque mes pieds chancelaient, tu m'as soutenu. Lorsque mes forces ont faibli, tu m'as fortifié. Lorsque la peur a voulu m'envahir, tu m'as entouré de ton amour. Lorsque le découragement s'est approché, tu as renouvelé en moi l'espérance. Gratitude parce que même au milieu des luttes et des douleurs du jour, tu es resté. Tu es le Dieu qui n'abandonne jamais tes enfants. Tu es le Dieu qui marche aux côtés de ceux qui te cherchent, de ceux qui t'invoquent d'un cœur sincère. Seigneur, je te consacre ce jour que j'ai vécu. Chaque instant, chaque parole, chaque pensée, chaque attitude. Je te consacre les bons moments et les difficiles. Je te consacre les joies et les défis. Je te consacre, Seigneur, ce que j'ai bien fait et ce que j'ai mal fait. Je te consacre ce que j'ai produit, ce que j'ai édifié, ce que j'ai semé. Je te consacre ce que je n'ai pas pu faire, ce que j'ai laissé derrière, ce que je n'ai pas réussi à accomplir. Tout est à toi, Seigneur. Tout est à toi parce que tout vient de toi. Tout t'appartient. Tout doit revenir à toi. Comme le dit ta parole, car c'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses. À lui soit la gloire éternellement. Amen. Romains chapitre 11, verset 36. Que tu reçoives maintenant, Père, comme offrande, comme sacrifice agréable, chaque seconde de cette journée. Que ta grâce couvre mes fautes. Que ton pardon purifie ce qui a été marqué d'imperfection. Que ton amour donne un sens à ce qui a été vécu. Ah, Seigneur, transforme-moi. Je te supplie cette nuit, ne permets pas que je termine ce jour tel que je l'ai commencé. Ne permets pas que je marche dans le nouveau jour sans être touché, façonné, renouvelé par toi. Viens, Seigneur, avec ton Saint-Esprit, et fais une œuvre nouvelle en moi. Retire ce qui est ancien, ce qui est un fardeau inutile, ce qui ne sert plus à ton dessein. Recommence ce qui a besoin d'un nouveau départ. Donne forme à ce qui est encore incomplet. Polis ce qui est encore brut. Purifie ce qui est encore impur. Éclaire ce qui est encore dans l'ombre. Renouvelle ce qui est fatigué. Fortifie ce qui est faible. Ranime ce qui est tiède. Donne une vie nouvelle à ce qui est sans vie. Comme le potier devant l'argile, prends, Seigneur, ce cœur et fais-en un vase selon ta volonté. Je ne veux pas être, Père, seulement quelqu'un qui prie avec de belles paroles cette nuit. Je ne veux pas être seulement quelqu'un qui est ému en te parlant et qui retourne ensuite au même endroit, aux mêmes erreurs, aux mêmes chutes. Je veux être quelqu'un transformé par ton amour. Je veux être quelqu'un qui se lève de cette prière avec un nouvel élan, un nouveau but, un nouveau cœur. Je veux être quelqu'un qui vit ce qu'il prie, qui pratique ce qu'il croit, qui témoigne de ce qu'il proclame. Je veux que cette prière soit comme une semence plantée dans une terre fertile, arrosée par ton esprit, qui portera du fruit en son temps, pour ta gloire, pour ta louange, pour le bien de ceux qui m'entourent. C'est pourquoi je te supplie, Seigneur, ne me laisse pas comme je suis. Ne permets pas que je reste dans la zone de confort. Touche le plus profond de mon être et relève-moi. Appelle-moi plus près. Attire-moi dans tes bras. Attire-moi avec des cordes d'amour, comme le dit ta parole. Donne-moi soif de toi, faim de toi, désir de toi plus que tout. Que rien dans ce monde ne me rassasie plus que ta présence. Que rien dans ce monde ne me remplisse plus que ta grâce. Que rien dans ce monde ne m'émerveille plus que ta beauté. Que je vive pour toi, Seigneur.
que je rêve tes rêves, que je désire tes désirs, que je marche dans tes chemins, que je demeure dans ton amour. Seigneur, je déclare cette nuit, tu es mon Dieu, tu es mon Seigneur, tu es mon tout. Tu es mon commencement et ma fin, tu es mon soutien et mon but, tu es mon refuge et ma force, tu es mon bien le plus précieux, mon trésor le plus cher, mon plus grand amour. Je ne veux rien d'autre que toi, Seigneur. Donne-moi seulement ton amour et ta grâce, car cela me suffit. Je te remets, Seigneur, ma liberté, mes projets, mes rêves, mes peurs, mes douleurs, mes joies, mes talents, mes dons, mes limites. Je te remets, Seigneur, tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Reçois, Seigneur, cet abandon comme preuve de mon amour, de ma confiance, de ma foi. Et maintenant, Père, alors que je me prépare au repos, je te demande, scelle cette prière au plus intime de mon être. Que tes paroles résonnent en moi pendant que je dors. Que ton esprit m'enveloppe pendant mon repos. Que ton amour me garde pendant que le monde s'endort autour de moi. Que tes anges campent autour de ma maison comme des sentinelles fidèles, comme des gardiens du ciel. Que mes rêves soient doux, sereins, paisibles. Que mon sommeil soit léger, tranquille, réparateur. Que ton souffle me renouvelle pendant que je dors. Que ton toucher me guérisse là où j'ai besoin de guérison. Que ton regard me réchauffe là où j'ai besoin de consolation. Que ta voix me berce comme un chant de paix. Et quand le nouveau jour viendra, Seigneur, que je me lève avec le cœur rempli de ta présence. Que je me redresse avec les yeux tournés vers toi. Que je commence le nouveau jour comme quelqu'un qui vit pour ta louange. Que j'affronte les défis comme quelqu'un qui se confie en ta force. Que j'embrasse les moments comme quelqu'un qui espère en ta promesse. Que je vive chaque seconde comme quelqu'un qui sait que tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Que je sois lumière, Seigneur. Que je sois sel. Que je sois un témoin vivant de ta grâce. Que mes paroles soient bénédiction. Que mes actes soient amour. Que mes pensées soient paix. Que ma marche soit sainteté. Que tout en moi soit pour ta gloire. Ah Seigneur, merci. Merci parce que tu m'as entendu cette nuit. Merci parce que tu as incliné ton oreille vers mon cri. Merci parce que tu as reçu cette prière. Merci parce que tu es déjà en train d'agir, de transformer, d'opérer dans le caché, dans le profond, dans l'invisible. Merci parce que tu es un Dieu présent, un Dieu fidèle, un Dieu qui ne change pas, un Dieu qui demeure. Merci parce que tu es mon berger et je ne manquerai de rien. Merci parce que tu es mon rocher, mon bouclier, ma forteresse. Merci parce que tu es le Dieu qui m'aime d'un amour éternel, d'un amour qui ne se lasse pas, d'un amour qui ne s'épuise pas. C'est pourquoi, cette nuit, Seigneur, je me couche en paix. Je repose dans ton amour. Je me repose dans ta fidélité. Je me cache dans ta grâce. Je m'abrite dans tes promesses. Je termine cette prière avec le cœur léger, l'âme en paix, l'esprit fortifié. Parce que je sais, Seigneur, que tu es avec moi. Je sais que ton amour m'entoure. Je sais que ta puissance me protège. Je sais que ton esprit me console. Je sais que ton nom est une tour forte, un refuge sûr, un abri fidèle. Et je déclare, Seigneur, de toute mon âme, de tout mon cœur, de tout mon être, tu es mon Dieu, tu es mon Seigneur, tu es mon tout. En toi je me confie, en toi j'espère, en toi je me repose. Que rien cette nuit ne m'éloigne de ton amour. Que rien dans ce monde ne me sépare de ta présence. Car en toi, Seigneur, je suis plus que vainqueur. En toi, Seigneur, j'ai tout. En toi, Seigneur, je suis complet. Amen. Que la paix du Seigneur, qui dépasse toute intelligence, garde ton cœur et ton esprit cette nuit. Dors en paix, car Dieu est avec toi. Seigneur, mon Dieu, mon Père d'amour et de compassion infinie, en cette nuit qui s'approfondit dans le silence et la paix, je reste en ta présence, avec le cœur encore plus incliné devant ton trône de grâce, avec l'âme remplie de révérence et du désir d'intercéder. Je ne veux pas terminer cette nuit avec des demandes pour moi seul, Seigneur. Je ne veux pas trouver le repos sans avoir élevé ma voix pour plaider en faveur des nécessiteux, des affligés, de ceux qui souffrent en silence, de ceux qui en cet instant pleurent
dans l'obscurité de leur chambre, de ceux qui se sentent oubliés, de ceux qui sont perdus sur les chemins de la vie, de ceux qui crient, même sans mots, pour un secours que toi seul peux apporter. Ah Seigneur, en cette nuit je te prie, tourne tes yeux d'amour vers ceux qui ont le plus besoin de ton soin. Étends ta main sur les malades, Seigneur, ceux qui en cet instant se trouvent dans les hôpitaux, sur des lits de douleur, dans leurs maisons à souffrir, dans des lieux de solitude, attendant un soulagement, un toucher, un signe d'espérance. Tu es le Dieu qui guérit, tu es le Dieu qui voit au-delà des apparences, tu es le Dieu qui sonde le corps, l'âme et l'esprit. Comme le dit ta parole, c'est en vérité nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Isaïe 53, 4. C'est pourquoi, Seigneur, je t'implore, passe avec ton pouvoir de guérison. Visite les hôpitaux, les unités de soins intensifs, les chambres silencieuses où seul le gémissement de la douleur résonne dans la nuit. Touche de tes mains percées sur la croix ceux qui souffrent dans leur chair, ceux qui endurent la douleur dans leur corps, ceux qui attendent la médecine du ciel. Seigneur, je te prie, guéris les malades de l'âme, ceux qui sont prisonniers de l'angoisse, de la dépression, de l'anxiété qui dévore, de la tristesse qui étouffe, de la peur qui paralyse. Combien sont-ils, Père, qui en cet instant pensent à abandonner? Combien sont-ils, Seigneur, qui ne voient plus de sens au lendemain? Combien sont-ils qui regardent vers l'avenir et n'y voient que des ombres et de la solitude? Ah, Seigneur, entre maintenant dans ces cœurs. Illumine les ténèbres, dissipe le désespoir, répands ton baume de paix. Que là où il y a de l'angoisse, jaillisse l'espérance. Que là où il y a des larmes, naisse la consolation. Que là où il y a une mort intérieure, surgisse la résurrection de la vie et de la joie. Seigneur, comme le dit ta parole, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. C'est pourquoi je te prie, sauve, Seigneur, sauve et libère en cette nuit. Père, souviens-toi des endeuillés. Souviens-toi de ceux qui en cet instant serrent contre eux la nostalgie de l'être aimé disparu. Souviens-toi de ceux qui pleurent l'absence d'un père, d'une mère, d'un fils, d'un époux, d'un ami. Le deuil, Seigneur, est une douleur invisible, une blessure que le temps n'efface pas, une nostalgie qui serre l'âme. C'est pourquoi je te prie, console. Console comme toi seul sais consoler. Console par ton Saint-Esprit, le consolateur fidèle, l'ami présent dans la douleur. Que cette nuit les endeuillés sentent tes bras, sentent ton étreinte, sentent ton amour les envelopper comme un manteau de paix. Qu'ils sachent, Seigneur, que tu recueilles les larmes, et que tu les gardes, que tu connais la douleur du vide, et que tu essuieras toute larme des yeux, comme tu l'as promis dans ta parole. Apocalypse 21, 4. Seigneur, tourne-toi aussi vers les foyers en conflit, vers les maisons où la paix a été volée, où l'amour a été blessé, où le dialogue s'est brisé. Entre, Seigneur, là où il y a des disputes, où il y a des cris, où il y a des silences pesants, où il y a des regards froids. Entre, Seigneur, avec ta paix qui surpasse toute intelligence. Entre comme le prince de la paix. Entre comme le Dieu qui réconcilie, qui restaure, qui renouvelle. Restaure les mariages. Restaure les liens entre les parents et les enfants. Restaure les amitiés. Restaure des familles entières en cette nuit. Ah, Seigneur, combien le monde a besoin de ta paix. Combien les maisons autour ont besoin de ton toucher, de ton soulagement, de ton amour. Je te supplie, visite les rues, les villes, les quartiers, les foyers. Que ta présence soit ressentie cette nuit comme une brise douce qui entre et transforme. Père bien-aimé, je crie en cette nuit pour les perdus, pour ceux qui sont loin de toi, pour ceux qui ne t'ont jamais connu, pour ceux qui se sont éloignés, pour ceux que le monde a séduits, détournés, aveuglés. Seigneur, sauve en cette nuit les âmes qui sont dans les ténèbres, les âmes qui marchent au bord du précipice, les âmes qui se sont perdues dans les illusions de la vie, les âmes qui pensent qu'il n'y a plus de retour, plus de pardon, plus de chance. Ah Seigneur, brise les chaînes de la tromperie, renverse les murs de l'incrédulité,
ouvre les yeux des aveugles spirituels. Que cette nuit des âmes se tournent vers toi. Que cette nuit le ciel se réjouisse de vies sauvées. Que cette nuit tes anges célèbrent les pécheurs repentants qui reviennent à la maison du Père. Comme le dit ta parole, car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19, 10. Oui, Seigneur, cherche-les, sauve-les, rachète-les. Seigneur, je te prie pour ceux qui vivent dans la misère, dans la faim, dans l'exclusion. Pour ceux qui cette nuit s'allongent sur des rues froides, sans toit, sans pain, sans consolation. Pour ceux qui, en cet instant, n'ont pour abri que le ciel et pour lit que le sol dur. Pour ceux qui se cachent sous les ponts, dans les ruelles, au coin des rues, oubliés des hommes, mais jamais oubliés de toi. Ah, Seigneur, pourvois à la nourriture, pourvois à la couverture, pourvois au secours. Lève, Seigneur, tes serviteurs, pour être des mains tendues, pour être le pain rompu, pour être des maisons ouvertes. Que ton peuple soit la réponse aux cris de ceux qui ont faim et soif de justice. Que ton amour parvienne jusqu'aux confins des rues et des cœurs. Que la lumière de ton évangile illumine les nuits froides de l'indifférence. Père, en cette nuit, je te supplie encore pour ceux qui souffrent des persécutions à cause de ton nom. Pour les frères dispersés aux quatre coins de la terre qui sont emprisonnés, torturés, menacés, réduits au silence parce qu'ils t'aiment, parce qu'ils te confessent, parce qu'ils te servent. Fortifie-les, Seigneur. Donne-leur du courage, donne-leur de l'élan, donne-leur de la consolation. Garde-les dans ton refuge. Que ta grâce leur suffise, que ton esprit les revigore. Que le sang de tes martyrs soit la semence d'un peuple fidèle. Que le témoignage de ceux qui souffrent pour toi soit lumière pour les nations. Et je te prie, Seigneur, visite les autorités, les gouvernants, les dirigeants de ce monde. Donne-leur de la sagesse, donne-leur la crainte de Dieu. Donne-leur le sens de la justice, de la miséricorde, de la vérité. Que les lois soient pour le bien, que les décisions soient pour la paix. Que les puissants de la terre se prosternent devant le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Que ton règne vienne, Seigneur. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Enfin, Seigneur, je te prie, que cette nuit soit marquée par ta compassion. Que, pendant que le monde dort, ton esprit agisse puissamment. Que les foyers soient visités, que les cœurs soient transformés, que des vies soient sauvées, que des malades soient guéris, que des affligés soient consolés, que des perdus soient retrouvés, que des affamés soient rassasiés, que les nations soient atteintes par ton amour, que ta paix règne sur cette ville, sur ce quartier, sur cette rue, sur cette maison, sur ce cœur qui prie maintenant. Seigneur, reçois cette intercession non comme un mérite de ma part, mais comme la prière d'un fils qui croit en ton amour, d'un fils qui sait que tu es le Dieu qui se penche pour écouter, le Dieu qui compatit, le Dieu qui agit dans le secret, le Dieu qui change l'histoire des hommes. Je prie avec foi, car je sais que rien n'est impossible à toi. Je prie avec espérance, car je sais que tu es le Dieu qui répond. Je prie avec amour, car tu nous as appris à aimer et à intercéder les uns pour les autres. C'est pourquoi je termine cette intercession en disant « Tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui sauve, tu es le Dieu qui guérit, tu es le Dieu qui console, tu es le Dieu qui transforme. En toi j'espère, en toi je fais confiance, en toi je me repose en cette nuit. Amen. Que la paix du Seigneur, comme un fleuve tranquille, inonde ta maison et ton cœur. Dors en paix, car le Seigneur veille sur toi et sur ceux pour qui nous avons intercédé. Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé et fidèle, en cette nuit silencieuse où tout autour repose sous ton regard attentif, je demeure devant toi, avec le cœur prosterné, l'âme livrée, l'esprit incliné en adoration et en confiance. Après t'avoir loué pour tes œuvres, après t'avoir adoré pour la grandeur de ton amour et pour la beauté de ta création, je viens maintenant, Seigneur, te supplier. Fortifie-moi, Père, renouvelle-moi, soutiens-moi. Prépare-moi pour le nouveau jour qui naîtra sous ton commandement, pour les défis qui viendront.
et pour les combats que je sais ne pouvoir affronter sans ta grâce. Ah Seigneur, je sais combien je suis petit face à ce qui m'attend. Je sais combien mes pas sont fragiles, combien mes bras sont limités, combien mes forces s'épuisent facilement. Je connais, Seigneur, ma propre faiblesse. Je sais que sans toi, je ne peux rien faire. C'est pourquoi je te demande, avec toute la sincérité de mon être, viens, Seigneur. Viens sur moi cette nuit avec ton esprit de puissance. Viens avec ton onction qui renouvelle. Viens avec ta présence qui fortifie. Viens avec ta grâce qui fait dire aux faibles, je suis fort. Éphésiens Joël, chapitre 3, verset 10. Seigneur, quand le nouveau jour se lèvera et que le soleil s'élèvera à l'horizon, que je me lève aussi. Que je me lève avec l'âme remplie de ta présence. Que je me lève avec le cœur fortifié dans ta parole. Que je me lève avec les yeux tournés vers toi, et non vers les difficultés. Que je me lève avec les pieds fermes dans ta vérité, et non dans les illusions du monde. Que je me lève avec l'esprit renouvelé par ton esprit, et non asservi par les soucis du lendemain. Que je me lève comme celui qui sait en qui il a cru, comme celui qui a confiance que le Seigneur est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Comme celui qui se repose sur la promesse, le Seigneur combattra pour vous, et vous, vous garderez le silence. Exode chapitre 14, verset 14. Père bien-aimé, tu sais ce qui m'attend dans le jour à venir. Tu sais les batailles que je devrais livrer, les géants que je devrais affronter, les murailles que je devrais escalader. Tu sais les tentations qui surgiront sur le chemin, les pièges que l'ennemi tendra, les pierres qui tenteront de blesser mes pieds. Tu sais les moments où la peur frappera à la porte de mon cœur, les instants où le découragement voudra m'envahir, les secondes où le doute voudra voler ma paix. C'est pourquoi, Seigneur, je te demande, précède-moi. Aplanis les chemins tortueux, nivelle les terrains irréguliers, enlève les obstacles, prépare le terrain du nouveau jour, Seigneur, que mes pieds marchent vers toi, que mes yeux voient ton action, que mes oreilles entendent ta voix. Ah, Seigneur, comme j'ai besoin de ta grâce, comme j'ai soif de ta faveur, de ton secours, de ta force. Comme le dit ta parole, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième épître aux Corinthiens chapitre 12, verset 9. Alors, Seigneur, accomplis-toi en moi. Montre ta puissance dans ma faiblesse. Montre ta gloire dans mes limites. Que le nouveau jour soit, Seigneur, une page de plus de l'histoire de ton amour dans ma vie. Que chaque défi soit une opportunité de voir tes soins. Que chaque difficulté soit un autel où je puisse te louer. Que chaque larme que je viendrai à verser soit l'arrosoir de ma foi. Que chaque victoire soit un motif de te glorifier. Que chaque chute soit un moment où tu me relèves. Que chaque erreur soit transformée en apprentissage par ton esprit. Seigneur, renouvelle en moi le courage de dire oui à ton appel, le courage d'affronter ce qu'il faudra par amour pour toi, le courage de marcher par la foi et non par la vue, le courage de pardonner quand je serai blessé, le courage d'aimer quand ce sera difficile, le courage de recommencer quand la fatigue voudra m'arrêter, le courage d'être lumière là où il y a ténèbres, le courage d'être sel là où il y a corruption, le courage de vivre l'évangile en vérité, avec intégrité, avec passion, avec fidélité. Car je sais, Seigneur, que le monde a besoin de témoins vivants. Le monde a besoin de vies livrées. Le monde a besoin de serviteurs qui se mettent entre tes mains comme des instruments. Et je veux être, Seigneur, cet instrument. Je veux être, Seigneur, ce vase. Je veux être, Seigneur, cette vie que tu utilises pour ta gloire. Ah, Seigneur, répands sur moi ton esprit. Remplis-moi cette nuit. Remplis-moi jusqu'à déborder. Que ton esprit soit en moi comme une source qui ne tarit jamais. Que ton esprit soit en moi comme un fleuve qui apporte la vie partout où il passe. Que ton esprit soit en moi comme un feu qui réchauffe, qui purifie, qui éclaire. Que ton esprit soit en moi comme un vent qui me pousse dans la bonne direction. Que ton esprit soit en moi comme une voix qui guide, comme un bras qui soutient, comme une force qui relève. Seigneur, que le nouveau jour soit vécu dans la plénitude de ton esprit. Que je ne bouge pas sans ta direction.
que je ne parle pas sans ton inspiration, que je ne pense pas sans ta sagesse, que je ne décide pas sans ton conseil, que je ne vive pas sans ta présence. Seigneur, je te demande la grâce de rester ferme, la grâce de supporter ce qu'il faudra, la grâce de servir quand ce sera fatigant, la grâce de donner quand cela coûtera, la grâce d'attendre quand tout en moi voudra se précipiter, la grâce de faire confiance quand les réponses sembleront lointaines, la grâce de sourire quand les larmes voudront couler, la grâce de me relever quand le poids du jour voudra plier mes genoux, la grâce d'avancer quand les chemins seront difficiles, la grâce d'aimer quand le cœur voudra se fermer, la grâce de croire quand les circonstances diront le contraire, la grâce, Seigneur, la grâce sur la grâce, car c'est seulement par ta grâce que je peux, c'est seulement par ta grâce que j'y arrive, c'est seulement par ta grâce que j'existe, que je respire, que je vis. Je te demande, Père, que le nouveau jour soit un champ fertile pour ton action, que les fruits de ton esprit fleurissent en moi, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur et la maîtrise de soi. Sefchio, Galates chapitre 5, versets 22 à 23. Que partout où j'irai, j'emporte ton parfum. Que partout où je passerai, je laisse ta trace. Que partout où je toucherai, j'apporte ta bénédiction. Que partout où je regarderai, je vois avec tes yeux. Que partout où j'écouterai, j'entende avec tes oreilles. Que le nouveau jour soit tout à toi, Seigneur, tout à toi du premier instant jusqu'au dernier souffle du crépuscule. Tout à toi dans le lever, dans la marche, dans le service, dans le repos. Tout à toi, Seigneur, car de toi, par toi et pour toi sont toutes choses. Et maintenant, Seigneur, en préparant mon corps au repos, je te demande, scelle ces paroles dans mon cœur, que ton esprit les grave en moi comme une marque éternelle, que lorsque je me réveillerai, je me souvienne de cette prière, que lorsque j'ouvrirai les yeux sur le nouveau jour, je sache que tu es déjà là, que tu as déjà préparé le chemin, que tu m'as déjà fortifié pendant que je dormais. Car comme le dit ta parole, en vain vous vous levez de bon matin, vous vous couchez tard, et vous mangez le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Et je crois, Seigneur, je crois que tu agis pendant que je me repose. Je crois que tu travailles pendant que je me détends. Je crois que tu prépares pendant que j'attends. C'est pourquoi, Seigneur, je me couche cette nuit avec le cœur en paix. Je me couche en te faisant confiance. Je me couche en remettant le nouveau jour entre tes mains. Je me couche certain que tu seras mon bouclier, mon rocher, ma force, mon berger. Je me couche dans la certitude que tu es fidèle, que tu es bon, que tu es Dieu. Et au réveil, Seigneur, que mes lèvres te louent avant tout autre mot, que mon cœur te cherche avant toute autre chose, que mon âme s'élève en gratitude avant toute inquiétude, que ton nom soit le premier nom que je me souvienne, que ta louange soit le premier chant du nouveau jour. Seigneur, je me livre, je fais confiance, je me repose, j'espère, car tu es le Dieu qui fortifie le fatigué, qui renouvelle les forces à celui qui n'a plus aucune vigueur. Tu es le Dieu qui fait marcher sur les eaux, qui fait marcher sur les hauteurs, qui fait courir sans se lasser, qui fait marcher sans se fatiguer. Tu es le Dieu qui marche devant, qui garde derrière, qui entoure de tous côtés. Tu es le Dieu qui est un bouclier autour de ceux qui te craignent, qui est une tour forte pour ceux qui se réfugient en toi, qui est une ombre à la droite pendant les jours de chaleur, qui est une lumière pendant les nuits obscures. En toi, Seigneur, j'espère. En toi, Seigneur, je fais confiance. En toi, Seigneur, je me réfugie. En toi, Seigneur, je me repose. En toi, Seigneur, je suis fort. Amen. Dors en paix, mon âme, car le Seigneur est ta force, ton appui et ton abri pour le nouveau jour qui viendra. Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé et fidèle, en cette nuit qui s'approfondit dans le silence et l'obscurité sous le ciel étoilé que toi-même tu as formé, je demeure devant toi.
le cœur prosterné, l'âme livrée, l'esprit assoiffé de ta paix. Après t'avoir loué, avoir intercédé, t'avoir glorifié pour les merveilles de tes œuvres, je viens maintenant, Seigneur, te supplier pour ce que seul ton amour peut accorder à mon être fatigué, la sérénité pour l'âme, le repos réparateur pour mon corps, et la paix profonde pour mon esprit. Je viens chercher en toi, Seigneur, ce que le monde ne sait pas donner, ce que la course des jours enlève, ce qui n'existe que dans ta présence, le véritable repos. Ah Seigneur, combien j'ai besoin de ton repos, combien mon âme a besoin de sérénité après les combats du jour, après les inquiétudes qui surgissent comme des ombres au crépuscule, après les défis qui ont pesé sur mes épaules. Combien mon corps réclame un sommeil réparateur, un repos qui descende comme un baume sur les muscles fatigués, sur les membres lassés, sur les yeux que tant de fois les larmes ont remplis en secret. Combien mon esprit crie pour la paix, pour cette paix qui surpasse toute intelligence, pour cette paix qui ne s'explique pas mais qui se ressent, cette paix que ton Saint-Esprit répand comme une huile douce sur les cœurs qui se donnent à toi. C'est pourquoi je viens, Seigneur. Je viens car je sais que c'est en toi seul que je trouve cette vraie sérénité. Je viens car je sais que c'est en toi seul que mon âme peut se reposer en sécurité. Je viens car ta parole m'assure, je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Psaume 4, 8. Et c'est dans cette promesse que je me réfugie en cette nuit. C'est dans cette certitude que je dépose mon cœur. C'est dans cette vérité que je ferme mes yeux, remettant entre tes mains tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que j'espère, tout ce que je crains. Père, je te demande, apaise maintenant mon âme. Fais taire en moi les voix de l'inquiétude, les souvenirs qui pèsent, les préoccupations qui insistent lorsque tombe la nuit. Aide-moi à déposer les peurs du lendemain, les fardeaux d'hier, les pensées qui tourbillonnent comme le vent dans l'esprit. Apprends-moi, Seigneur, à rejeter sur toi toutes mes inquiétudes, car tu prends soin de moi, comme le dit ta parole. 1 Pierre 5, 7. Aide-moi à avoir confiance en ton amour, jusqu'à lâcher les rênes du contrôle. Aide-moi à vraiment remettre chaque détail de ma vie entre tes mains et simplement me reposer dans ta volonté, dans ton temps, dans ton agir. Seigneur, viens cette nuit comme le Dieu du repos. Viens comme le berger qui mène les brebis vers des eaux paisibles. Viens comme le père qui berce l'enfant dans ses bras. Viens comme l'ami fidèle qui s'assied à côté dans le silence et réchauffe le cœur par sa présence. Que mon âme trouve en toi, Seigneur, le refuge sûr. Que mon cœur trouve en toi la paix qu'il désire tant. Que mon esprit trouve en toi l'abri qu'aucune force de ce monde ne peut offrir. Comme le dit le psalmiste, « Oui, mon âme, repose-toi sur Dieu, car c'est de lui que vient mon espérance. Oui, lui seul est mon rocher et mon salut, ma forteresse. Je ne chancellerai pas. » Psaume 62, 5, 6. Que j'attende en toi en cette nuit, Seigneur. Que mon être se taise en ta présence. Que je me repose sur le rocher que tu es. Père, je te demande aussi, accorde à mon corps le repos réparateur. Ce repos qui redonne des forces. Ce repos qui guérit les petites douleurs du jour. Ce repos qui renouvelle l'énergie pour la nouvelle aurore. Ce repos qui vient comme un don de ta part, comme une grâce accordée à tes bien-aimés, comme le dit ta parole. À ses bien-aimés, il donne le sommeil. Psaume 127, 2. Oui, Seigneur, je crois que tu agis pendant que je me repose. Je crois que tu travailles dans l'invisible pendant que mes yeux sont fermés. Je crois que tu veilles sur moi, sur les miens, sur le monde, pendant que je dors paisiblement dans ton amour. Ah, Seigneur, prépare mon sommeil comme un hymne silencieux de louange à ton nom. Que l'acte même de me reposer soit un acte d'abandon, un acte de confiance, un acte d'adoration. Que lorsque je me couche, je proclame de tout mon être, « Seigneur, en toi je me confie. Seigneur, en toi je me repose. Seigneur, en toi je mets mon espérance. Que mon sommeil soit léger, Seigneur, libre des inquiétudes, libre des cauchemars,
libre des sursauts. Que mon esprit soit gardé par ton esprit. Que mes rêves soient touchés par ta paix. Que mon corps soit enveloppé de ton soin. Que mon âme soit bercée dans tes bras d'amour. Visite-moi cette nuit, Seigneur. Visite mes pensées. Visite mon cœur. Visite ma chambre. Que ta présence soit mon abri. Que tes anges m'entourent comme des sentinelles fidèles. Que ton esprit souffle sur moi comme un vent doux qui apporte repos et soulagement. Que ton amour soit comme un manteau qui me couvre. Que ta paix soit comme une mélodie qui berce mon repos. Que ta lumière soit comme une lampe qui dissipe toute ombre, toute peur, toute angoisse. Que cette nuit, Seigneur, ton nom soit le dernier sur mes lèvres, et ta louange la dernière pensée de ma journée. Père, que la sérénité que toi seul peux donner inonde tout mon être. Que mes yeux se ferment avec la certitude que tu veilles sur moi. Que mon cœur batte au rythme de ta paix. Que ma respiration soit comme une prière silencieuse qui monte jusqu'à ton trône. Que mon repos soit le témoignage de ma foi, l'expression de ma confiance, le signe que je sais que tu es Dieu et que tu prends soin de tes enfants dans chaque détail, à chaque instant, à chaque souffle. Ah, Seigneur, qu'il est bon de reposer en ta présence, qu'il est bon de se coucher en sachant que tu es le Dieu qui ne dort pas, le Dieu qui ne se lasse pas, le Dieu qui veille sur ses bien-aimés avec un zèle éternel, qu'il est bon de se reposer en sachant que tu tiens l'univers dans ta main et qu'en même temps, tu prends soin de mon sommeil, de mon repos, de mon cœur. Béni sois-tu, Seigneur, car tu es le Dieu qui donne la paix à l'affligé, le repos au fatigué, la fraîcheur à celui qui cherche refuge en toi. C'est pourquoi je te remets, Seigneur, ce moment de repos. Je te remets mes pensées pour qu'elles soient purifiées. Je te remets mon cœur pour qu'il soit apaisé. Je te remets mon corps pour qu'il soit restauré. Je te remets ma nuit pour qu'elle soit sainte. Je te remets mon sommeil pour qu'il soit léger. Je te remets tout mon être, car en toi je me confie, en toi j'espère, en toi je trouve tout ce dont j'ai besoin. Que mon repos de cette nuit soit comme un hymne muet d'adoration. Que mon sommeil soit comme un encens doux qui monte jusqu'à ton autel. Que mes rêves soient comme des chants invisibles de louange à ton nom. Seigneur, je te prie, garde-moi pendant mon sommeil. Garde ma maison, garde ceux que j'aime. Garde ceux qui sont loin. Garde ceux qui cette nuit n'ont pas où reposer leur tête. Garde ceux qui sont sur un lit de douleur. Garde ceux qui sont en voyage. Garde ceux qui sont en service. Garde ceux qui sont seuls. Garde ceux qui sont en danger. Que ta paix, Seigneur, se répande comme une brise nocturne sur tous. Que ta paix soit l'abri des affligés. Que ta paix soit la compagne des solitaires. Que ta paix soit la lumière de ceux qui sont dans les ténèbres. Que ta paix soit l'espérance de ceux qui attendent. Et lorsque le nouveau jour se lèvera, Seigneur, que je me réveille renouvelé. Que je me réveille le cœur léger, que je me réveille l'âme tranquille, que je me réveille l'esprit fortifié, que je me réveille l'esprit clair, que je me réveille le corps restauré, que je me réveille prêt à te servir, prêt à t'adorer, prêt à vivre le nouveau jour dans ta présence, pour ta gloire, pour ta louange. Que le nouveau jour soit, Seigneur, un présent de ta part, et que je sache le recevoir avec gratitude, avec humilité, avec amour, avec foi. Je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. En toi je me confie, en toi je me repose, en toi j'espère, en toi je suis complet, en toi je suis fort, en toi je suis aimé, en toi je suis à toi. Amen. Dors en paix, mon âme, car le Seigneur est ton berger, et rien ne te manquera. Il veille sur toi cette nuit, et te donne le repos des justes. Seigneur, mon Dieu, mon Père bien-aimé et éternel, alors que cette longue et profonde prière touche à sa fin dans le silence de la nuit, je demeure devant toi avec un cœur encore plus incliné, une âme encore plus livrée, un esprit entièrement abandonné à ton amour et à ta volonté. Après t'avoir remercié,
t'avoir loué, avoir intercédé pour ceux qui sont dans le besoin, avoir supplié pour la paix et le repos. Je viens maintenant, Seigneur, pour réaffirmer devant les cieux et la terre mon espérance dans tes promesses éternelles, ma confiance dans tes soins qui ne faillent jamais et le but suprême de mon être, vivre, Seigneur, pour ta gloire aujourd'hui, demain et pour l'éternité. Ah, Seigneur, qu'il est doux de se confier en toi, qu'il est léger le fardeau quand je te remets mon cœur tout entier, quand je laisse ton amour guider mes pas, quand je me repose sur des promesses aussi solides que le roc, éternelles comme les cieux, immuables comme ton propre être. Comme le dit ta parole, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Matthieu chapitre 24, verset 35. Et je crois, Seigneur, que tout autour peut être ébranlé, tout peut changer, tout peut être emporté par le vent du temps, mais tes promesses demeurent, et c'est sur elles que je fonde ma vie, sur elles que je me repose cette nuit, sur elles que j'attends le jour nouveau qui viendra. Je crois, Seigneur, que demain est déjà entre tes mains. Je crois que le jour nouveau qui se profile à l'horizon invisible de l'aube a déjà été dessiné par tes mains avant même que je ne respire. Je crois que les moindres détails de ce qui m'attend sont gardés dans ta sagesse parfaite. C'est pourquoi, Seigneur, je me couche en paix. C'est pourquoi, Seigneur, je laisse mon cœur se calmer, mon esprit s'apaiser, mon corps s'abandonner au sommeil réparateur. Car je sais que toi, le Dieu qui garde Israël, tu es le Dieu qui me garde, le Dieu qui veille sur moi, le Dieu qui ne dort ni ne sommeille, le Dieu qui n'arrête pas son œuvre jusqu'à accomplir tout le bien qu'il a promis à ton enfant bien-aimé. Père, en cette nuit, au terme de cette prière, je veux te dire encore une fois, je me confie en toi. Je me confie en ton amour qui ne faillit jamais. Je me confie en ta main qui ne se retire jamais. Je me confie en tes yeux qui ne cessent de veiller. Je me confie en ta voix qui ne cesse d'appeler. Je me confie en ta promesse qui ne manque jamais de s'accomplir. Comme le dit ta parole, celui qui vous appelle est fidèle, et c'est lui qui le fera. Première épître aux Thessaloniciens, chapitre 5, verset 24. Et tu m'as appelé, Seigneur. Tu m'as appelé à vivre pour ta gloire. Tu m'as appelé à être lumière dans ce monde, sel sur cette terre, reflet de ton amour, témoin de ta grâce, instrument de ta paix. C'est pourquoi je te demande, Seigneur, qu'au réveil d'un nouveau jour, mon cœur se lève avec toi, que mes premières pensées soient pour toi, que mes premiers gestes soient des gestes d'adoration, que mes premiers pas soient dirigés vers toi, que mes premiers projets soient consacrés à ton autel, que le nouveau jour soit vécu comme un présent venant de toi, que chaque heure, chaque minute, chaque instant soit pour ta gloire, que tout ce que je ferai, ce que je dirai, ce que je penserai, ce que je rêverai soit pour te plaire, que je vive, Seigneur, pour la louange de ton nom, que mon souffle soit adoration, que ma marche soit à ta suite, que j'aime comme j'ai été aimé par toi, que je serve comme j'ai été servi par toi, que je pardonne comme j'ai été pardonné par toi, que je me donne comme tu t'es donné pour moi sur la croix. Ah, Seigneur, je te prie, ne permets pas que le nouveau jour me trouve distrait par les choses du monde. Ne permets pas que les affaires de la vie m'éloignent de toi. Ne permets pas que l'urgence des jours étouffe l'appel de ta voix. Ne permets pas que les pressions du monde me détournent de ta voix. Que le nouveau jour soit un autel élevé en chaque acte, chaque parole, chaque choix. Que je puisse, Seigneur, faire toutes choses comme pour toi, car tout est à toi, tout vient de toi, tout doit retourner à toi. Comme le dit ta parole, soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Première épître aux Corinthiens, chapitre 10, verset 31. Et tel est mon désir, Seigneur. Que ma vie soit une louange continue à ton nom, que mon souffle soit adoration, que mon existence soit un chant au Seigneur des Seigneurs, au Roi des Rois, au Dieu béni éternellement. Père, je sais que le nouveau jour apportera ses épreuves. Je sais qu'il y aura des tentations, des combats, des obstacles. Je sais que le chemin ne sera pas toujours facile, mais je sais, Seigneur,
que tu seras avec moi. Je sais que tu iras devant moi comme un feu dévorant. Je sais que tu seras ma protection arrière. Je sais que tu m'entoureras de toutes parts. Je sais que tu me prendras par la main droite et que tu diras « Ne crains rien, je viens à ton secours ». Ésaïe chapitre 41, verset 13. Et cela me suffit, Seigneur. Cela me donne la paix. Cela me donne du courage. Cela me donne la force de me reposer cette nuit et de me lever demain avec un nouvel élan. Seigneur, j'invoque ton Saint-Esprit en cette heure sainte. Viens, Saint-Esprit de Dieu. Viens dans cette chambre. Viens dans cette maison. Viens sur ce cœur en prière. Viens sur cette âme qui se livre à toi. Souffle, Saint-Esprit, comme la brise légère qui apporte le soulagement. Souffle comme le vent qui chasse les ténèbres. Souffle comme le parfum qui emplit le lieu de ta présence. Souffle comme le feu qui réchauffe et purifie. Souffle comme la lumière qui dissipe toute obscurité. Souffle comme l'eau qui lave et renouvelle. Souffle, Saint-Esprit, et bénis mon repos. Garde mon sommeil, conduis mes rêves, renouvelle mes forces, restaure mon être. Prépare-moi au jour nouveau. Que ton Saint-Esprit, Seigneur, guide mon cœur pendant le repos. Que mon sommeil soit léger, paisible, serein. Que mes pensées soient gardées en toi. Que mes rêves soient touchés par ton amour. Que mon âme repose dans la certitude que tu veilles. Que mon esprit s'apaise dans la confiance en tes soins. Que mon corps se refasse sous ta grâce. Que tout mon être repose dans ton étreinte. Et lorsque les premiers rayons du soleil toucheront la terre, que ton esprit me réveille avec joie, gratitude, espérance et un dessein renouvelé de vivre pour toi. Seigneur, merci. Merci parce que je sais que tu as entendu cette prière. Merci parce que je sais que tu as accueilli chaque mot, chaque soupir, chaque larme, chaque silence. Merci parce que tu es le Dieu qui répond, le Dieu qui agit, le Dieu qui transforme, le Dieu qui garde, le Dieu qui soutient, le Dieu qui demeure. Merci parce que tu es un Dieu fidèle. Merci parce que tu es un Dieu bon. Merci parce que tu es un Dieu présent. Merci parce que tu es un Dieu d'amour. Et ainsi, Seigneur, je termine cette prière nocturne en disant de toute mon âme, de tout mon cœur, de toute ma vie, tu es mon Dieu, tu es mon Seigneur, tu es mon refuge, tu es mon berger, tu es mon tout. En toi je me confie, en toi j'espère, en toi je me repose, en toi je vis, en toi je suis. Amen. Que le Saint-Esprit t'enveloppe cette nuit, qu'il te donne un repos sain, et qu'au matin il te relève avec un cœur plein d'espérance, de force et de dessein pour la gloire du Seigneur.